kembali lagi di vlog Valencana. Kita akan kasih pertanyaan buat mereka, guys. Dadah semuanya, dadah, halo. Nah, ini ada bedaknya, guys. Kalau dia salah, kita bedakin. Oke, guys, kita mulai. Bye-bye. Halo, nama kamu siapa? Andita. Oh, Andita. Andita, coba jawab pertanyaan ya. Hewan berawal huruf A. Belakang. Lagi. Alifah. Namanya siapa? Alifah. Oke, namanya dia Alifah ya, guys. Ibu sini Alifah. Nah, ini dulu ya, guys. Nah, kalau sini. A, B, C, D, Oke. Namanya siapa? Oke, Alifah. Sekarang kamu kasih pertanyaan ya. Hewan yang berawal huruf H. Ayam. H. Ya tahu. Oke, cari. Gampang. Dari yang di belakang. Oke, namanya siapa? Lala. Oke, Lala. Kalau kasih pertanyaan ya. Lala kasih pertanyaan ya. Oke, hewan yang berawalan huruf I. Silakan lagi. Oke, Rizka. Namanya siapa? Rizka. Oke, Rizka boleh pertanyaan ya. Oke, hewan yang berawal dari huruf J. Jerapah. Oke, nama siapa? Sakira. Oke, Sakira. Kita akan kasih pertanyaan ke Sakira ya, guys. Sakira. Pak. Kamu kasih pertanyaan ya, oke? Nah, pertanyaannya adalah huruf yang berawalan dari hewan yang berawalan dari huruf